Jeszcze raz szczęść Boże. Glück auf. Dobry dzień. Jeżdżę teraz na Hauptfriedhofie we Frankfurcie. Łaziłem, spacerowałem tutaj prawie ponad 2 godziny już. Łażę tu po tej mapie. Popatrzcie, taka mapa jest. Tu był Eingang, w los. Tu cały czas łażę, potem Gewinn 13. Tu w tym miejscu znalazłem ten grób. I teraz muszę przyznać, już powiedziałem, że już wiem, kaj to jest, ale po dokładnym obejrzeniu się okazuje, że to nie jest, że to jest tu właśnie, a nie jest tam. Bo wyrachowałem, że to jest tam, a teraz godą, że to jest tutaj. No widać, że tu jeszcze przez jakiś czas temu coś było, bo widać, że krzoczki są jakieś. Krzoczki są, nawet tu jakiś taki dołek jest. No ale na to samo wychodzi, że widocznie nie było opłacane grób, no i grobu nie ma. Jest tylko miejsce po grobie, to się nazywa Grabstätte. No, także przyznaję się do błędu. Każdy porządny hop musi się przyznać, jak coś. Niedaleko byłem, ale tutaj faktycznie na tej mapie jest oznaczone co innego, są oznaczone ścieżki, czy na przykład coś takiego. Tak, tam leci. A co innego jest oznaczone drzewa. Albo tak, tutaj są drzewa. I właśnie po tym trzeba poznać, co jest ścieżką, a co jest drzewem. No ale to tylko tak z tej mapy. Wiadomo. Teraz na 200% jest to miejsce. Można sobie jeszcze popatrzeć. Od tamtej uliczki policzyłem 7 grobów. Tam są 2, 3, 4, 5, 6, 7. A od tamtej strony miał być 14 i też tak porachowałem, że cak, 13 i wychodzi mi tu 14. Także teraz już pomyłki nie ma. To okierska zaświeciły i trzeba by się jeszcze przeżegnać, tam pożykać i z Panem Bogiem widzimy się w Heimacie. Jutro lecam na święta. Frohe Weihnachten wünsche ich. Gesundte i tak samo zdrowych, pogodnych świąt rodzinnie spędzonych. Trzymajcie się, z Panem Bogiem. Cześć.